Anăp truh anai. Ta thâo hrơi pă anai. Yua kơ hrơi đŭt ñu lĕ đăo ôh. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai kơ jao klei pô wai. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ngài ta, mă lŏng mă djru tơlơi pơhiăp, tơlơi pơhiăp anai jing sa tơlơi yôm, pơtô ƀing ta, pơhrăm ƀing ta, pơsur ƀing ta, pơmŭt ta tui tơlơi, kiăng kơ ta hmâo tơlơi thâo răng, kiăng ta hmâo tơlơi thâo pơđeng, thâo pơkơnăl, ta bơni kơ Ơi Adai anŭn ta hmâo hmư̆ laih, mơ̆ng akŏ ñu Yêsu jing Yang sĭt. Abih tơlơi pơhiăp Yêsu laĭ krep, krep, krep djơ̆, wơ̆t dah ƀing ta hmư̆ laih, ñu hmâo ruai liên quan đến lịch sử Việt Nam ta hơi. Mơ̆ng tơlơi lŏn ia. Yêsu hmâo laĭ lui hlâo laih, kơ tơlơi ƀing ană Israel ñu tự hào, ñu mơak kơ thơ ñu. Samơ̆ Yêsu hmâo laĭ tơlơi ih ƀuh anŭn sa hrơi ñu či ƀuh, ñu hlŏk tao hmâo dŏ kua hlŏk tao. Samơ̆ tơlơi Yêsu hmâo laĭ anŭn jing krep djơ̆, anŭn ta bơni kơ Ơi Adai lŏn Israel ñu hmâo sụp đổ. Tơlơi anŭn jing Yêsu hmâo pơthâo lui hlâo laih, ƀuh laih, anŭn ƀuh hiăp Yêsu ƀu rơgao, krep, krep djơ̆. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai ăt Yêsu hmâo laĭ pơthâo kơ tơlơi tơnap truh kơ ƀing gơñu mơ̆n. Laih ăt laĭ pơthâo kơ tơlơi yang ƀlŏr, laih ăt laĭ pơthâo kơ tơlơi pơ̆ lŏn tơnah, wơ̆t lu tơlơi pơkŏn Yêsu hmâo laĭ pơthâo anŭn jing tơlơi ruă nuă đôč, laĭ lui kơ tơlơi lŏn tơnah anai truh laih anŭn hrơi Yang Yêsu kiăng či rai, anŭn ta bơni kơ Ơi Adai prŏng. Anŭn abih bang tơlơi ta hmâo hmư̆ mơguah anai kiăng pran jua ƀing ta mơdưh, kiăng pran jua ƀing ta hmâo tơlơi kơnang sĭt kơ Ơi Adai, đaŏ sĭt kơ Ơi Adai, dŏ tŏng ten mơ̆ng Ơi Adai, laih thâo iâu laĭ kơ Ơi Adai, laih hiăp kơ Ơi Adai, tơlơi hơdip ta anŭn ta bơni kơ Ơi Adai, yua kơ ta thâo Yêsu ñu hmâo laĭ hăng tơlơi ƀlŏr samơ̆ abih bang tơlơi Khua Yang laĭ tơlơi sĭt, anŭn kiăng kơ ƀing ta hmâo tơlơi kơjăp đaŏ kơnang Ơi Adai, anŭn tơlơi mơ̆ng tơlơi anai ăt ñu hmâo anŭn tơlơi pơtô ƀlŏr, anŭn kâo pơthâo ƀing ta, anŭn kâo ăt pơmĭn kơ tơlơi ƀlŏr mơ̆ng đa ñu laĭ. Dah ta đaŏ laih tŭ ư, samơ̆ ta ƀu đaŏ ôh kơ ta ư, ta ƀu hmâo tơlơi hơdip, ñu laĭ anŭn, kâo pơmĭn tơlơi ñu jing djơ̆ khŏm đaŏ Yêsu. Samơ̆ ta đaŏ laih Yêsu, ta đaŏ kơ Ơi Adai hmâo trŭn rai laih. Anŭn Ơi Adai ñu trŭn rai tal dua laih ră anai, dah ta đaŏ ôh ƀu hơria ƀing mơ̆ng tŭ ư, anŭn ta ƀu hmâo tơlơi klaih. Anŭn kâo tơña ñu tơdah, hră Ơi Adai ñu laĭ mơ̆ng hră Yôhan črăn 3, črăn 3 lĕ 16 ñu laĭ, Ơi Adai khăp biă mă kơ abih bang mơnuih mơnam, tơl ñu brơi ană ñu kơnơ̆ng hmâo čô, anŭn ñu laĭ kâo đaŏ kơ ană anŭn ñu ƀu răm rai. Hlơi tơ̆ng ta đaŏ tơ̆ng. Anŭn kâo đaŏ Yêsu, laih anŭn ƀing ta đaŏ Yêsu. Yêsu pơyơr tơlơi pơklaih ta. Samơ̆ ih laĭ anŭn, tơdah ta đaŏ Yêsu đôč pơklaih ôh. Anŭn kâo pơmĭn tơlơi ăt, tơlơi pơtô ră anai ñu lu tơlơi pơtô. Anŭn kiăng kơ ta hmâo tơlơi răng kơđeng mơ̆n. Kiăng kơ ta thâo krăn jăn Yêsu pơyơr tơlơi pơklaih. Anŭn kâo đŏk lu hră kơ ñu. Ñu kâo kiăng hrăm mơ̆ng ih mơ̆n ñu. Anŭn, mơ̆ng kâo rai kơ ih anŭn kâo kiăng hrăm mơ̆ng ih mơ̆n yua kơ ih anŭn jing khua ñu yua kâo khua. Anŭn kâo pơmĭn tơlơi hơdip rơnŭk anai. Lu tơlơi pơtô anŭn kiăng kơ ta păn jăp mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai. Lu tơlơi pơhiăp Ơi Adai mơ̆n kiăng kơ ta thâo krăn. Anŭn kơ lĕ mơ̆ng hră Yôhan črăn 14 lĕ 6, ñu laĭ Yêsu ñu laĭ kâo jing jơlan, tơlơi sĭt, laih tơlơi hơdip. Ƀu hmâo mơnuih nao pơ Ama tơdah ƀu nao mơ̆ng kâo. Samơ̆ ih laĭ anŭn ta đaŏ Yêsu, anŭn pơklaih mơ̆n tơdah ta ƀu đaŏ ôh kơ anŭn vương quốc thứ ba dơ̆ng, vương quốc đi sau cùng dơ̆ng. Anŭn bơni kơ Ơi Adai anŭn jing kâo, tơlơi kâo kơnơ̆ng thâo mă tơlơi pơhiăp Ơi Adai kâo pơdơr ih, kiăng kơ ih kuai glaĭ kơ tơlơi pơklaih kơnơ̆ng Yêsu đôč. Anŭn bơni kơ Ơi Adai anŭn kiăng kơ ƀing ta thâo răng mơ̆n rơnŭk anai jing djơ̆ pơhiăp anai hrơi Yêsu rai hmâo Yang Krist. Yang kơ anŭn ta bơni kơ Ơi Adai hlâo ta sĭ iâu laĭ kơ tơlơi ta hrăm mơ̆ng guah anai, jing sa tơlơi yôm kiăng ta hmâo tơlơi tăm mơ̆ng pran jua ta, ta sĭ duh bơni kơ Ơi Adai, kơ ƀing ta đĭ duh mơ̆ng mrô 72. Ta duh hrŏm hơbĭt mơ̆ng mrô 72 anai. Rĭm čô ƀing ta anŭn hrơi Yêsu ñu či rai dơ̆ng. Anai dêh kơ ƀing ta đĭ duh, grăp anai ta kơkuh hrŏm mơ̆ng tơlơi duh ñu laĭ hiư̆m dah ñu rai hrơi anai. Ta dŏ kơjăp mơ̆, ta dŏ tŏng ten mơ̆. Ta dŏ ƀuh ta mơ̆ng tơlơi kơjăp, mơ̆ng tơlơi tŏng ten mơ̆, tơdah ñu rai hrơi anai. Kơ ƀing ta đĭ duh, lĕ mơ̆ng pran jua đĭ duh. Andrea. Ơi Tinh, ih dŏ mơ̆n, ya Phương, ih dŏ mơ̆n, ih djru, ih dŏ brơi tơlơi dŏ anai. Đi theo kâo, ƀing ta đi theo anai. Brơi ñu tañ.